ia e whakarafa atu le pa ia manu. Koe tai me pa i nei lava kale tapua. Lutau ia whare atu ia nungo tuio. E tapa ia pa ia whare atua lea au mafuai. Ona tātou o oi whaseu. Ai sa i mao mani e ne tai ao. Pie. O te tartonu e. O pa ia o le tua e mai le mabau e mabama. E ai ko se tasi. Vai o seu. To sao le tua wa. Maa e tonu whato. Lona lama whina. Ai pe tai le ni tai ao matanu fie. I sa awhia pinga. A lana whanau ta bua i le tua. Ia e mesti le. Rota i ta ia le nei ta kueina. Sunga e whawhenai. Lama whanau koe sa tukoi o wao fuko ia wā sino tala puku i le amataina o nei e karesia o le karesia le nei Ala na matou whai mo ino o nei kalesia o Israel. A wā hoi le tua e fia i lonu nuku Israel. E whamanu ia whai e le tua i le tangata e tau taua lona nupele o Israel. Tēnu ia e o le mafu apa lea? Ina ia manuia le nei e karesia. Wā le alumanga i luma. Lea wā atua nei le tausanga, taru o na whamaina. O le nei e karesia. A me rila ni asu wha. Lua o ta skia. Ya, ke tofa i asu wha. Lua e se pulu mai o. Orona winga. Orona winga. Wa atu ai ta sama tau ko whapai e te karesia. Ai ai se mea whane tonu. Orona whapiru whau i mea whasau mai a. O nei e karesia sa whapa ina rama i se tana no ama ma ua ma le kari na karika leo whaea ina e taita ia nei lafi mamoe sao na wholama mo mafo pau o le a whapia whea whanau malo Samoa ua tau au ina se ese me whapai
ua leo i lotu. Ua lotu lava i luma o le auala malu e whaile o lana ia. Te o na masani ai. A o le aisi whaamai i le tua. O wala mea loa le atani. Ia tuna, pero o le aso mafau e winga i le whanau o vai atu ka rofa i o toto mo wa ana a wa atu tala whamai Samoa e o tine mai tua tutunga e o ta te mai te sa e furi whao ta tua e tu urona whiana lana leo o mara wai na tu mataka no fatasi ai na swami na te kuru o ero tu te na paise se roto o le roto ma tatu ai se leva se roto fonele ma pia e tau na au tanata le ai e tu mai le roto futi o le tanata ia pe sau le roto pe le ai o le fa mai na lana le kalesiene o le kalesia ale ai le ai sa wai ma o la tala mai le fo so ma le so ma ma o le lotu nei e nao se a inga e tasi. E oi la mana ese lea tata o i whai o i ai i kui e a ruma rama le tua e tasi tatou whanau le tua. Ua mapula i tulana le lei le whamaboe sa tau mawhau i au i na mātanu ana ma le atari tau atari i atu i suna whawhunei i a mese le lamlam mai o 19 o ma ai o le nana e ka le whakwa moe o sili o na sili whina mai le tua e rei whai anei ka le sia e whai Fa'awi ma, yun ang nat. Winga fa de la roran. Na sila pia de tua. Ano, ya nana pe au na tangata de se tulo ko ko. Pa pela ko tina. Ina ia ora ni nana. La tama ko tu de. Elima se furu mo tu tangata. Iai tangata matua ia makitulanga na whai. Ano nama subanga materi ia whaopo mai mai si ai. Leo watu kai katuinga whatasi mai. E whai a te loa, tausi mai whanau, whake toi, ki o lauso, a moe rua ma whana. E o mai nai le sto. Ne foi e ai masi. Matu tā na au. E sume a ari ma whau. Ma le ai. Lesi lea tai rotu ma tau e whanau e. Wa tupu na we. Wa ngā Tangi ya ini, tangi ini maru fablo boy. Ai sau de kare sini, na show tu si la mana, na le na ko nasi. Na paro area, ele é esse, se ropa o festival. Sabe se ligia no festival, ele é o louco. Ya mese foi ya uturi
tau fai se luaro. E mau sari lama le ngama fe au ma fatua. Pe tu sa mua fatua na fsinia. Ma pe mai lama le suma e fe au. Le ai. A tonu lama sawasu. Se tupu le faresia. Ele mo e tatou. Eu tatou tu se o lama stanata fapea. E matau me uma ile tua. Ole mea mo lea, le no niai na wega na tua tau. Ole Israel mo. Awaya. Ele vai espas, maros. Papea. E lu se lau tatu la forma la na fai. Tau se lau la forma la fai. Le e matua sa Filipe lá no nome dele parecia. A vai lá, o ia se parecia. O lo tau malu ai oi de metal. O lo foi Fernando. E a o sonho de parecia de foi. A tum. E solo de ai de uma banda. Agora mama. Vai lungo le rofa. E me mumona wa. Ile nana o fefi au martenata nese tulou ia. A e na tua. Vai no mua. Lo vaina. Vai le mea tawai. Ia lama matoe na tutoku pi. A wale whanau. A wae ele i mai. E fetara mai Yesu. O mai. Au mai tupe fai ai na le ai. O Yesu ula vai na ia fetarai mai. No sau le ia o aku tangata. Ai leo tangata ia au mai aja. Pawar mele na mare tua. O Yesu. E mita e sa tau Yesu. Mita, ile sa tau Yesu. Ore whapae nā o lora. Ore tūranga o mea, tau se lepi a te karesia. Ia, ore suma te tupe lea o lea. Masara o toi titi au se lau wafe ka la. Talo o whapae te karesia. Ile aso lepi. Ae nā ore la fama sede lama. Magana te pauta lao trau iai. Ile mana le tua. Na te pā. Na nea. Nea e ati ka e ai na na uema. Mbele. Ia. E karesia. E sura nunu. Afe tairo tu manu e. Whamau. Ele mata ia te uranga e lua ro whai e pia i asa mi asa a o saunima e osi ai te uranga i le tua i inga whakitanga o tatu kaloma whakama whaftai a lea a haki sulu Nana ka weka te usi lea i asa au whautua ele karesia ia wata iau whai mea rama salama o lua sukuma mai fiku lua lona koe o kumoa a whai ele ati na e iopa e whai e ngā mua fua o e ati na a whai ele leo e iopa le ai e matara fua o lena te leo Pare la lea, na amata mai, ia aperida nessa pá. Ia apetoke nessa pá. O leo ato ai leo por sabe.
lima fatasi. Wa desse be foi sume ma peleka. Ma leo Indonesia flow to foi. E esse é o tatu. Aí a mania tele o que se leo vai. Por isso sume ma peleka. Ya ma tu va tu tu. Leda. Fasta yatu. Ni ma tu ai. Imam Paul Singapura. Awak sari loi menatu. Dia tak tahu tifak dia. Bayus supaya pengemoi. Semua macam lain macam struktur. Mana nafsu suatu tu, mana lain ada sih. Walau meu tu foi. Lo sila le tua. Ila o tau fua. Ide asa, mane asa. Ne o tuku lo, o lo. Wa fatina te au sau tua. Fa le ule ai na. Me na sawa estalima. Faka tu lesi puta lima, kumalasta. Olea tu lava, na te whaia le tauio te mata. Lo ati, mai i le ekalesia o whewhi tāne. Le tuo koto. Le tuo manu. Na te whaia mamena. Lesi me ole ai la tari. Suna ka nei. A mesi. Leo nei ma tau te lana. Mesi foi. Mau e kalesia. A leo ola whanau. Whanau. Yo to lotu te. A mai na mai Yesu. E ma fai le uma. Ele fala assim, mai le Nothing is impossible. Everything through Christ that strengthens you. E ma fai le uma lava, ele fala assim, mai Yesu. Lama na moina lo vai, lo vai. Night and mouse. Believe me, folks, young generation of Israel will. The motto of the man of Summit of the man, not to nation glory will be for far now. You're all right. Awak ada faham no, pakai ni, ilai rasa security ya, sampai satu no, ya awak tu mesti sampai apa nama semua tu ni, apa, saya dia tu foto, mai fanau, awak fanau, awak anda jangan, Israel one family. In your heart, in my heart. Well, let's see there, I'm going to see. I'm going to take a time. Tired for it, soon,
tung nó đây để nó về để sao biết sao mình mà này tung phải lên đó có thể được và ai ăn rồi luôn để sự tiêu về điều này Deus se não vai fazer we remember to mai out there of life is so mas está tudo participando de moleza. Today is 1 year anniversary of our church. Today is a happy day. Before this church started, everything was in place. God put everything in place for us. What I mean about that is, we already have a authenticity. Our authenticity, especially the best one. I was my best friend from school back in the days. Almost potential. O ese malanga ese Pablo matou to filmar in Meluso. It was about more than 10 years after that. So somehow, o man was normal and man fit about it. We have not done that. We could do that. The umi, the middle mama hospital. The is a solution. I never thought about that. It must have been happening. Now there are two other issues here. Termine eu sou filho de Apolo. Paulo merece você a
Ya tono la yesi ki a tono ko se so fa na la ofo mai e se vai tawe fai ma wa o ma tunu ya a fa tai le tua ko i ta ma ko i na le fo ma tu na ko ma le su le na wa ya la fa a ma tu mo na ko le dia tu ya ko te na ma mai tu na ngasi ya mengaku fantastic day dan mesyawaru fanau o Samoa no sei ko em tanga pe so sei you are more than welcome to come and worship with us any Sunday you want. If you come in, you are more than welcome. I'll tell you, before we started this church, God has given everything in place. Until you go and register the church and everything. And what happened? God opened every door for us. Nothing was hard for us when we started the church. Why? God wanted us to build this church for the lost soul. Oleh se sokongan matu temana kelima, jadi nope se a. Kalau ni masalah kasih na la fitam dia no itu dua. Dia ada masih ya, ai dia no komando kita afgan. Leukat tu mafuta fifian, tak tu tak apa fifian. Ya, yang tu fakir matu tema. Aina womel masan tak tu mafuta ni suka. Pamarufa tai awal insawima. Bawa mata mo fie poi fa mo go le mu o le ato ama o no te usanga tawo fa ba i le